maşinağa, olsun baladan neni kümü Çangarğa. Yükleyler maşinağa Çangarğa. Biz andan poputkadan bir daa qaytıp kelemiz bu yaqqa. Endi aqçı-buçı qalmadı. Çalışmada işke de almaylar. Soñ yerde bir qonşu yüzümlikte çalışa eken, brigadir. O dedi, Keñ, dedi, men siziñ yüzümlikte çalışırım, hot sortovoy yüzüm ketir, satarsız, hot ötmek almaq içün zor, dedi. Eki kün barıp yetiştirdilermi, üç künüm. Bildiler, şo tatarlarnı alğanın, onı da işten quvdılar, bolarnı da quvdılar. Ne ötmek, ne aqça, bir şey qalmadı. Men de istey edim balağa bir kolâska almağa. Episi köre edim yolda Aqmescitte cürgenlerini, ebet suqlana edim. Ne qadar ölsem de, yaşım men. Öyle etmege, öyle kiyindirmege balañnı etmege, öyle bir şey yoq edi. Soñ başladım aytıp añlatmağa, işte, rametli babam dokumentlerini, cenkte olğanı, işte, özümizniñ harakteristikamıznı. Ana o adam soñ, işte, aldı telefonnı, zvonit etti Ahmeçke, oblspolkomğa. Ya ne zastavlâyu, no proşu, dey, peresmotrite, pojalısta, ihni dela, dedi. Barıq tüştik o batalnige, bir boş yerge ketirip boşattı bizni olar. Ayttıq da, ne pencere, ne qapı. Episine adyal, yurğan qaqıp, netip, işte, tapqan nelerimiznen öyle etip qorçalandıq. Bir-eki odun tapıp peçka yaqtıq, o da tütedi, tütedi de, közlerimiz çıqtı. Qırımda kim bar eken, a felânça evde böyle adam bar edi. Pek çoq musafir kele edi. Kim edi, özümizge yatmağa da yer qalmay edi. Ya o Pereselenskiy evçikte Refatçıq.